Avataanut piinnaqaagut unnummut qineqqusaartitsissalluta. Nipitatigut ajutuulaarneq pissutigalugu kingusinnaangaatsiarluta aallartippugut, taamaakkaluartoq isiginnaarluarisi. Oqaatigisinnaavaralu aallakaatitaq una qulit tungaanut aallakaatinneqassammat. Qaqortumi mittarfittaarnissamut 400 millioner koruunit tungaanut nalimmut kikkummita tapersersuippat aamma qanoq aningaasalersorniarlugu eqqarsaatigivaat. Apeqqut taanna unnuk manna akiniagassatta ilagiinnarpaat. Tusarnaartut isiginnaartullu isiginnaarluarisi. Qaqortormiut qineqqusaartussallu tikilluaritsi. Pisarnitsitut illoqarfimmi tikitatsinniit apeqquteqartitsinnikuuvugut Facebookikkut SMS-ikkullu aamma apeqqut tikikkumaarlutigit minnerunngitsumillu maani aamma inersuarmi apeqquteqartitsiumaarpugut. Siullermilli partiit makitsini aallaavigalugu tulleriiaallutik ilisariteqqaassapput, siulliullutillu ilisaritittussat tassaapput Partii Inuaninngaanniit. Minutsit ataaseq aallartippoq, takanna. Qujanaq. Asassugut kalaaleqatigut Tunuminngaanniit Avanersuarmiit sineriassuatsinniillu minnerunngitsumillu nunaqarfimmiut tamassi aamma uagut maani Kujataani qineqqusaarnissatsinnut tikilluaqquatsigit. Minnerunngitsumillu ilissi Qaqortormi partiiuvoq kalaaliussusermik pingaartitsisoq. Kisianni aamma nunaqqataasut tamaasa kalaallisut anersaaqartut tamaasa tikilluaqqullugit pitsaasumik inooqatigiilernissamik anguniagaqartoq. Partii Inuit kingullermi qineqqusaarami qulequttatut atorpaa sutigut tamatigut kalaaliussusermik nukittorsaaneq ukioq mannalu qulequtaraarput sutigut tamatigut inuiattut imminut aallaavigineq. Angorusukkatsigu kalaaleqatitta artorsartinneqarlutik nunatsinni inuutinneqaannarsinnaannginnerat kalaaleq nunamini pisinnaammat. Neriuppunga unnuk manna nuannersumik aamma oqaloqataajumaarluta. Tullinnguupput, Siumuminngaanniit minutsit aallartipput, takanna. Siumut sinnerlugu sineriassuatsinni naalaartut isiginnaartullu qamannga pisumik tikilluaritsi. Minnerunngitsumik maani timersortarfissuarmi inuit qiimasut tamassi aamma tikilluaritsi. Sanaartorneq. Sanaartorneq. Aalisarneq, sanaartorneq, aatsitassarsiorneq, aammalu takornariartitsineq maani nunatsinni ilungersaqqinneqartariaqarpoq, aningaasarsiorfissatsinni ujartueqataasariaqarpugut, massakkummi pisuussutigut uumassusillit akeqanngingajammik avammut niueritigisaqattaarpagut, soorlu suaat 20 kronerlerlugit avammut niueritigineqartarput, pisiniarfimmi anngikkaangamik 400 kroninngortarpoq. Killormut saatsitassaq avataaninngaanniit aningaasarsiortut 20 kroner missaani taanna iluatsinnaarutigisariaqarpaat. Aningaasat maani nunatsinni amigaatigaagut, taamaammat takornariaqarnermut, ilinniartitaanermut, utoqqarnut allarpassuarnut aningaasat taakkua isaatinneqarsinnaapput pisuussutitsinni uumassusillinnik. Qujanaq. Siumukkut noqujariarluta massakkut Atassutikkut minutsit aallartipput, takanna. Qujanaq. Atassut partiiuvoq Kalaallit Nunaannut naleqqussakkamik pisortanit pituttorneqanngitsumik kiffaanngissuseqartumik kalaallit kulturitoqaanik sorlaqartumik ingerlatsinissamik anguniagaqartoq. Taaguutip Atassutip isumaatulli Partii Inuiaqatigiinni Kalaallini assigiinngissuteqaraluartut akornanni ataatsimoorluni atassuteqarnissamik sulissutiginnittuuvoq. Atassutip inuiaqatigiit Kalaallit Nunaanniittut inuit ataasiakkaat periarfissaat pisinnaatitaaffiilu sapinngisamik siuarsarniarlugit. Soorunami pisinnaatitaaffii eqqarsaatigalugit ataqqillugillu ataqqeqatigiinneq ajunnginnerpaamik ineqasarneqassaaq. Inuiaqatigiinni ataatsimooqatigiiffiunerusumik suleqatigiinnerisigut. Atassumit sassarpugut Kalaallit Nunaata inui eqeersimaartut, ilatsiinnanngitsut, nutaanik eqqarsartut, nunamut allanut ammasut, inuiaqatigiinnik nukittoqquteqarlutik suleqatigiinnikkusuttut. Qujanaq. Atassutikkut qujariarluta. Tassa minutsit aallartipput Demokraatit takanna. SSI-mut nunaqqatit tamassi tikilluaritsi. Aatsaat taamak inuiattut sakkortutigisumik unammilligassaqalerpugut. Nunatsinni utoqqaat amerliartorput sulisartullu ikiliartorput. Taassuma kinguneraa atugassarititaasut imminut nammaqatigiikkunnaarnerat kiap akisussaaffik tiguniarpaa illit uanga tamatta. Ilinniagaqarsinnaasut ilinniagaqassapput, sulisinnaasut sulissapput, aningaasarsiorfiit pioreersut nutaallu siuarsarneqassapput. Inuiaqatigiinni unammisassat politikkikkut kisimik aaqqinneqarsinnaanngilaq. Ilissi sunniuteqarnissigut tunniussinnaasasilu maani nikorfasuninngaanniit nalitunerujussuupput. Qujanaq. Demokraatinut qujariarluta. Tullinnguupput Partii Naleqqaminngaanniit minutsit aallartipput takanna. Qujanaq. Asassuit inuiaqatigiit maani Qaqortumi najuttusi sineriassuarmi TV-kkut raatiukkullu malinnaasusi. Illit kingumut takorluulaakki nunatsinni pissutsit. Naalakkersuisut taarsertartumik aqunneqaraluarpoq suli ullumikkut iluatsinnerpaarsuunngitsumik. Inuiaqatigiit ikittunnguulluta ilatta nunarujussuarput inuuffigiumanagu aallaarput. Meeqqat kaattut, inuit angerlarsimaffeeruttut, suliffeqarfissuit inuiaqatigiit naqisimalluinnarlugit ingerlatsisut, kiffartuussinerlunnerillu allat. Eqqaamajuk tamakku ajornartorsiutit aallaaveqarput aqutsinerlunnermik. Partii Naleraq sakkussaqarluarami piareersimavoq aaqqissuussineq nutaarluinnaat anguniassallugit. Qitornagut atugarissaartikkumallugit. Illilli tamanna aalajangigassaraat. Ullumikkut inissisimanerput naapertorlugu immaqa qinersineq oqaluttuarisaanermi pingaarnerpaaq tikipparput. Qujanaq. Inuit Ataqatigiit aana ajuusaarutigaarput nipitaamannak akornusersuimmata, kisianni Inuit Ataqatigiit minutsit aallartipput takanna. Qaqortormiut tusarnaartut tamassi, meerartagut, inuusuttagut, utoqqartagut, tamaasa ataqqinartumik atugaqartikkumavugut, kikkullu pisariaqartitsisut tamaasa tunerusoqaagut. Illoqarfimmi maani mittarfittaarusoqaagut, sinerissamilu ilaatigut inissiat amigaatigineqaqaat. Tamakku pissagutsigit suleqatigiittariaqaratta Inuit Ataqatigiinniit assagut suleqatigiinnermut isaappagut. Piumasagut piniarutsigit aningaasivik immertariaqarparput. Allatummi iliorneq akisussaassuseqanngitsumik iliornerussaaq. Aalisartut, piniartut, savaatillit, takornariartitsisut, suliffiutillit minnerunngitsumillu sulisartut suleqatigiilluta inuiaqatitta kissaataat tunniunniartigit. Ilissimi tassaavusi nunatsinni nalilinnik pilersitsisut. Peqatigiilluta suliffinnik taamalu neriunnermik pilersitsisa ilaginiartigut tassaavugut inuit nammaqatigiissut, inuiaat nukittuut, ilagitigut. Minut. Qineqqusaat qinersisartullu kissasserluareermata Qaqortumi naapitatsinnut saaginnariarta. Qaqortormiut naapitarput arnaqatiminnoortut anguteqatiminnoortullu pillugit ima apeqqutissaqarami. Tassa arlaata inatsisiliornermut eqqaasinnaajumaaneraa. Sunamita? Taakku meeravissiattaarsinnaanersi immaqa qanoq katissinnaanersi. Uanga isumaga malillugu Danmarkimi ilagitta soorlumi ila aamma katissinnaasagaluartut. Soormi taava pingaaruteqarsoraviuk tamanna? Taava uanga isumaqarpunga ullumikkut 2014-imiippugut, uanga meeraagallaratta, tamakkua isiginiarnerlunneqartuupput. Uanga kisianni ullumikkut isiginiarnerlussinnaanngilakka, aamma inuttut pereriartorama. Ilisimasaqariartornermi. Ajortuunngillat. Ila, ila, ajortuunngillat. Taamaammat qanormita aperiuk? Ajunngikkuinnarput imaattoq. Tassa. Apeqqut tassa ilumoorpoq 2014-imi suiaassuteqatimiinnoortut suli meeravissiartaarsinnaanngillat, kisianni misissuinitsinni paasivarput ukiaanerani ataatsimiinnermi katissinnaalernissaanut imaqartoq Inatsisartuni suliarineqartussaagaluartoq, kisianni tassa massakkut qinersisussanngornerput pissutigalugu kinguartinneqarallarluni. Tassa suiaassuteqatimiinnoortut aappariittut nalunaarsorneqaannaratik katissinnaalerpata meeravissiartaaqatigiinnissaannik malitseqartussaasoq paasiniaanitsinni paasivarput. Tassa Naleqqaminngaanniit oqariartuutigineqarnikuuvoq ukua suiaassuteqatimiinnoortut ilaasa, tassa qineqqusaartut ilaasa taanna akerlerinikuugaat katissinnaalernissaanut tunngasoq. Suli taanna isuma attappisiuk? Partii Naleqqaminngaanniit pingaartipparput. Naleqqaminngaanniit pingaartipparput taanna apeqqutaa, inuit kikkuugaluarunilluunniit suiaaqatiminut atoqateqartartuugunik, inuk pingaarnerpaalluni qitiulluni taanna ingerlanneqassasoq, taanna uagut Partii Naleqqaminngaanniit tapersersorparput. Tassa imaappoq, upernaamut taasissutigineqassapput, akuersissutigissavarsi. Tassa uani pingaartinnerpaarput inuk qitiutillugu ingerlatsinissaq, apeqqutaatinnagu suiaaqatiminut atoqateqartartuunera aallaavigalugu, inuk qitiutillugu. Tassa imaappoq, arnaqatimiinnoortartut, anguteqatimiinnoortartullu tamarmik naatsorsuutigisinnaavaat upernaaru inatsisissaq saqqummiunneqarpat akuersissutigineqassasoq tamassinnik. Kelly Berthelsen, qanoq oqaaseq? Inuit Ataqatigiit tassa ilisarnaatigiuaannarpaat arnat angutillu naligiissinneqarnissaat. Aamma suiaaqatiminut atoqateqartartut aamma taama isigivagut tassa. Inuit allatullu isigineqartariaqarput, aamma inuit allatullu pisinnaatitaaffeqartariaqartut, taamaammat taasseqalerpat uagut akuersiumaarpugut. Kaj Peter Heinrich, Atassumminngaanniit, nalunngilara aamma illit aamma taanna pillugu qineqqusaarutigeqarnikuusutit, ilaa? Ja, ilumoorpoq. Atassummi pingaartipparput inuit qanorluunniit inuuneqaraluarunik, tunngaveqarlutilluunniit inuuneqaraluarunik nunatsinni inooqataasinnaanissaat immikkoortinneqaratik ataqqineqartillu. Taamaattumik ukioq manna qineqqusaarnermi qulequtaraarput nuna ataasiusoq. Uanga qineqqusaarutissatut aalajangiussimavara pingaartikkakku suiaqatigiit immikkut pineqarnerat unittariaqartoq. Inooqataapput, uagutsitut misigissuseqarlutik asanninneqarput, aamma uagutsitulli meeravissiartaarusupput, naak ilaatigut immaqa aamma periarfissarsiuunneqarsinnaasut namminneq meerartaarnissaat arnamut atoqateqarnermikkut, kisianni inooqatigisanilu pillugu. Qujanaq. Demokraatit aamma ilissi. Atassutikkut isumaqatigilluinnarpasi, aa. Tassa uagut erseqqissalaarusupparput inuit tamarmik naligiimmik naligiissitaassapput, naligiimmik pisinnaatitaaffeqassapput. Massakkut kisianni aamma inuiaqatigiit oqarfigerusuppakka. Politikkikkut aalajangerneq aalajangiisussaanngilaq, inuiaat akornaminni taanna akuerisussaavaat. Massakkut nalunngilarput amerlasoorparpassuit suiassuseqatiminnut aappaqartartut nuna qimattaraat akuerineqannginneq pillugu. Politikkikkut qanorsuarluunniit oqalussinnaavugut, kisianni aalajangiisussaapput inuiaat akuersillusi taakku inooqatigut nalingalugit inooqatiginiartigit. Taama qanoq iliorluni akuersinniarneqassapput? Paasinnittaatikkut, akuersinikkut, uagut maani oqarutta akuerivagut imaanngilaq inuiaqatigiit eqqarsartaasaat tamaasa allanngortissagigut. Ilutsinni ataatsimoorluta aaqqinniartigit tamakkua. Nuna alla qiviartigit ajornartorsiutinik pingaarnerusunik eqqartugassaqarpugut, immikkoortitsinianngilagut suiaassusit aallaavigalugit. Taamaattoqanngilaq. Tommy Maury, illit tassunga inatsisip allanngortinnissaanut aamma isumaqataalluinnarpit? Partii Siumut isumaqataavoq. Aamma siusinnerusukkut Inatsisartuni oqaluuserineqareernikut ilagivaat tassa suiaassuseqatigiit akuerineqarnissaat inuiaqatigiinni, taamaattumillu aamma Siumut partiitut piareersimavoq apeqqutit taassuma qaqeqqinneqarnissaannut, minnerunngitsumik meerartatta toqqissillutik inuunissaat tassani qitiusariaqarpoq. Qujanaq. Assorsuaq isumaqatigiippusi. Partii Inuuninngaanniit qanoq taanna ilissi apeqqut akissutissaqarfigaassiuk. Qujanaq apeqqummut, pingaaruteqartorujussuarmut. Nipeqarpunga? Nipeqarpa? Oqalorisaaginnarigit. Qujanarujussuaq. Apeqqummut pingaaruteqartorujussuarmut apeqqutigineqartumut. Aap. Massakkut paqqumigisaanera suiaaqatinik aappaqartarneq aammalu katittarneq meeravissiartaartarnerlu nunatsinniinnaq eqqartorneqanngilaq, soorlu oqaatigineqartoq aamma Qallunaat Nunaanni aporfissalersorneqarluni akunnattuungasumik inissisimagallartoq. Kisianni Tuluit Nunaanni assersuutigalugu akuerineqarpoq, taamaalilluni inuiaqatigiinnut aamma ammaakkiartorneq annertusiartorluni. Isumaqarpunga uagut aamma maani pisussaaffigigipput akuerissallugu aappariinnermi toqqissisimagaanni toqqissisimasutut pilersuisinnaassuseqarlunilu meeravissiartaarnissamut, taava sooq akuerineqassanngillat. Qujanaq, assorsuaq isumaqatigiit paasiumaarparput unnuup ingerlanerani taamani isumaqatigiinnarumaarnersut. Apeqqutip tulliani ingerlaqqissaagut. Kujataani eqqartorneqartunut ilaangaatsiartoq tassa Qaqortumi mittarfissaq pillugu innuttaasut naapitarput ima apeqquteqarami. Tassa mittarfittut tunngatillugu kikkut taanna partiit kikkut sullitigerusuppaat Qaqortumi mittarfittaarnissaq. Soormi taama? Tassa maani innuttaasut Kujataani pisariaqarluinnarpoq mittarfittaarnissaq Qaqortumi illoqarfik pingaarnersaani. Una Narsarsuaq avinngarusimavoq, aamma Narsarsuaq tungaanut akisuallaarujussuarput angallanneq tassinaatut. Taava Qaqortumi mittarfittaarpoq suna tamaat ammassooq aki aamma apparnissaanut ilimanara. Tassa ippassaaninnguaq Qaqortumi mittarfissap tungaanut aqqusineq siullermik nivariaqqaarneqarpoq. Kikkummi taava Qaqortumi mittarfittaartoqarnissaa pilersaarutigivaat? Atassuminngaanniit. Ukiut 30 missaaniileraarput mittarfittaarniarnermut. Qaqortumi maani uteriisarsimaneq. Tassa isumaqarpunga Atassuminngaanniit tassa maannakkut piffissanngortoq. Kujataani Qaqortumi Narsarsuup mittarfia Qaqortup eqqaani nuunneqarnissaa. Makku peqqutaat ilagivarput. Nanortalimminngaanniit Narsamut billet ataaseq 1000 kroner sipaarneqalissooq. Aap. Taava. Taava aamma oqaatigineqartoq aamma 400 millionit. 400 millionit akeqassasoq. Taamaanngilaq. 371 millioniipput. Aamma ata ukiut ataaseq taakku atorneqarnavianngillat. Ukiut sisamat agguataarneqassapput. Imaappoq. 2015-imi 32 millionit. Tassa imaappoq aningaasaliisussanik avataaninngaanniit aningaasaliititsinianngilassi nunatta aningaasalersorsinnaanngilaq isumaqarpusi, aat. Soormi siornatigut uani nillianngisaannarpugut avannaani mittarfiliileraanni akerliineq ajorpugut, sooq avannaami immaqaluunniit allat akerlilersissavaatigut. Maannakkut tassa pisariaqalerpoq. Tassa aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit taamani annertuumik aningaasaliisoqarnissaa ilaatigut nangiarnartoqartippaat. Nunatta akilersinnaasua taanna 371 million koruuninik nalilik. Tassa taakku soorlu oqariinnittut ukiut sisamat agguataarnikuupput. Tassa taava isumaqarpunga ununarpallagit aamma siusinnerusoq ungasit eqqarsaatigalugu tassa isumaqarpoq taanna akilersinnaanerusoq. Atassut taama isumaqarpoq. Demokraatit ilissi Qaqortumi mittarfittaartoqassava? Aap, mittarfittaartoqarumaarpoq. Kisianni piviusut massakkut isigisariaqarpagut. Atassutik siunnersuutigisaat Namminersornerullutik Oqartussat tamaat akilersinnaanngilaat. Nammineq aamma oqarpoq ukiut 30 utaqqisoqareerpoq. Ukiut 30 utaqqisoqarsimanavianngikkaluarpoq akissaqartinneqarsimasuuppat. Mittarfik piviusunngussappat aqqutit nutaat qiviartariaqarpagut. Avataaneersut aningaasalierusuttut ikiorsiuttariaqarpagut. Taamaalilluta aamma Qaqortumi Takornariaqartitsineq aamma aallunneqarnerulersinnaammat. Taamaammat Demokraatininngaanniit soorunalimi taperserparput aamma assorussaagut avataaneersut. Nunatta Karsiat akilissanngilaat taanna. Nunatta Karsiat nammineerluni akilersinnaanngilaa. Nunatta Karsiat nammineq akilersinnaasimasuugaluarpagut qangali mittarfiliortoqareersimassagaluarpoq. Taava qaqugu ilissi aalajangersinnaasuusi, qaqugu piareerissagaluarpa? Aatsaanngu avannaamiuugamami. Aap, mittarfittaartoqassaaq maani. Kisiat aningaasaleerusuttut avataaneersut ikiorsiuttariaqarpugut. Taava qaqugu piviusorsiorsinnaavoq qaqugu Qaqortumi mittarfittaarnissaq ilissi aalajangissuusi. Piviusorsiorneq tassa uaniippoq avataaneersunik ikiorneqarutta. Piviusorsiunnginneruvoq takorloorlugu unamminersornerullutik oqartussat tamaat akilissagaat. Massakkut nalunngilarput aningaasaqarneq qanoq ajornartorsiortiginersoq. Taamaammat mittarfik piviusunngussappat avataaneersunik ikiorneqartariaqarpugut. Partii Naleraq. Partii Naleraq, ilissi taanna mittarfittaartoqarnissaa maani tapersersorpisiuk? Tassa mittarfiup tunngavigivaa angallannermi timmisartup miffigissallugu. Angallannerlu tunngaveqarpoq inuk angalasoq aaminngaanniit P-mut upalungaarsimasoq innarlernagu akikinnerpaaq tunngavigalugu angalanissaa. Taannalu tunngaviusaqarpoq sumiluunniit eqqarsarnitsinni Qaqortumi mittarfiliorneruppat, Qaanaami mittarfiliornerup, Illoqqortoormiu mittarfiliornerup, taanna tassani assigiippoq. Taanna tunngavigalugu qiviartariaqarparput massakkut Qaqortumi mittarfittaarniarnerup 375 tungaanut million nalinginik akilik qanoq naapertuutiginersoq. Qaqortoq mittarfittaassooq. Kisianni illuatungaatigut qiviarutsigu suunukua mittarfiit tunngaviginiarigut, mittarfik apeqqutaanngilaq kuultimik qalligaaguni, ujaraqqamik qalligaaguni, imaluunniit asfaltimik qalligaaguni. Tassa imaappoq mittarfittaartoqarnissaa tapersersorparsi taamanna una. Imannak aaqqiineq allanngortittariaqarparput mittarfiit Nanortalimmi, Qaqortumi, Narsami, Qeqertarsuarmi, Kangaatsiani, Qasigiannguani mittarfiliorutta 150 millioner angullugit akilinnik taavalu illoqarfinni taakkuna pisuni. Apeqqut unaavoq Qaqortumi mittarfittaarnissaa. Ilannguppara, taakkunani taakkartukkanni, taakkunani illoqarfinni pisuni entreprenørit nammineq sulisut aqqutigalugu imaanngitsoq MT Højgaard imaluunniit allat suliffeqarfissuit nunatta avataaninngaanniit tikisillugit, kisianni illoqarfinni taakkunani entreprenørit sulisartut tunngavigalugit sananeqassapput taamaasillugu 375 millioner akiginagit kisianni 150 millioner tunngavigalugit taamaasilluta angallanneq nuna tamakkerlugu aaqqiineq tunngavigissavarput. 150 millioner kroner taakkuuku suut pigitit? 150 millioner kroner taakkuuku suut pigitit? 150 millioner kroner, tassa taakkua mittarfeeqqat ujaraqqanik qallikkat, sineriammi taakkunani illoqarfinni arfinilinni tunngavigalugit. Tassa aningaasat uku eqqarsaatigaanni 371 millioner koruuninik mittarfik akeqassasoq Qaqortumi naatsorsuutigineqarpoq. Taakkua aningaasat qanoq aaneqarnissaat eqqarsaatigivigit? Taakku 371 millioner, imaluunniit 375 millioner, taakkua mittarfik maani pilersaarutigineqarpoq, asfaltimik qalligaq, illorujussuali, kisianni ila angalasumut, suna pisariaqartippaa, mittarferujorujussuaq pisariaqartippaa imaluunniit qanoq ittumik mittarfiliortoqaruni ajunnginnerpaajua. Massakkut inuiaqatigiit aningaasaqarnerput killiffigalugu aaqqiinerit ajunnginnerpaaq inuiaqatigiinni ajornerulersitsinngitsut tunngavigisariaqarparput. Tassuna. Tassaniipporlu mittarfeeqqat arfinillit sanagutsigit ujaraqqanik qallikkat taakkua illoqarfinni arfinillit sanasinnaagut 150 millioner nalilik, tassa imaappoq affaa ataatingaatsiarlugu nalillit. Taamaattumik. Tassa imaappa suluusalinnut mittarfiunngitsoq. Ha? Suluusalinnut mittarfiunngitsoq. Suluusanut mittarfik 750 meter. Aap, taanna 750 meter imaattorpaat. Siumukkut ilissi naalagaasuugussi mittarfik. Tassa pilersinneqartussaassagaluarpoq. Isuma taanna suli attappisiuk? Ilaanarpit. Manna pisariaqarpoq mittarfik. Avaqqunneqarsinnaanngilaq massakkut. Nunat ineriartornerannut tunngatillugu pinngitsoornani 2013-imi aamma maani qineqqusaaratta partiit tamarmik aamma taanna ersarissumik oqariartuutigisaqattaarpaat Inuit Ataqatigiit minillugu. Partii Naleraq aamma massakkut uiarterivoq mittarfeeqqanik suluusalinnut mittarfinnut tunngatillugu. Uagut illuatungaanik 1199 taamatut assinganik annertutigisumik pilersitsigitta maanilu Nuummilu tallilaarlugu, Ilulissani tallilaarlugu, Tasiilamilu nunarput inerisarneqartariaqarpoq eqqortumik inerisarlugu, takornariaqarnermut tunngatillugu inuussutissarsiorneq ingerlanniarparput, aalisakkamik inerisaarusuppugut, allatigut inerisaarusuppugut, kisianni aningaasaleerusunngikkutta sumut ingerlassagatta. Tassa una. Tassa imaappoq, una ukiaanerani aningaasanik inatsisissatut siunnersuut piviusunngitsoortoq nalunngilarput tamatta qinersisoqarnera pissutigalugu. Kisianni ilissi aalajangiissasunga 2021-mi tassa atulertussaassagaluarput mittarfik taanna maani eqqartorneqartoq. Aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit taamannak annertuumik aningaasaliinissaq massakkut mianersoqqussutigalugu ilaatigut pipput. Ersissutiginngilisiuk taamannak nunatta aningaasaqarneranut? Ilaanarpit ersissutiginngilluinnaqqissaarparput, imartatta pisuussuterpassuarnik ulikkaarpoq. Aalisakkat assigiinngitsut tallimat taamaallaat atugarisarput. 200 sinnerlugit avatitsinnippugut assigiinngitsutit. Taakkua arlaatigut akitsorterinikkut ukiut aalajangersimasuni siunertalerlugit aningaasanik isaatitsisinnaavugut, aningaasallu taakkua nunatsinni inerisaanermut tunngatillugu aningaasat ingerlatinneqassapput. Sukarsuit taakkua aningaasarsiornermut takorluukkat, aatsitassarsiorneq, takornariaqarneq, aalisarneq, inuussutissarsiut allat inerisarfiusut tassani aningaasat nakkaatillugit. Aalajangersimasuni siunertalerlugit ingerlasariaqarpugut. Aningaasat tassaniipput, soorlu aatsaat aamma saqqummiigama oqarpunga, maani nunatsinni suaat kiilumut 20 kronerlugit, alloriarnerit marluk ingerlappata, tunitsiviit allanut niuerfimmi anngittarput 400 kronerlugit, 380 kroner nunatta avataanut pisarput. Qanoruna illit maani nunatsinni taakkua kaajallatsissinnaavagut, 380 kroner maaniitillugit 20 kroner allanut. Qujanaq. Inuit Ataqatigiit ilissi. Ja, utaqqilaannguaq. Inuit Ataqatigiit ilissi. Maani qinersisartut Qaqortumi mittarfittaarusuttut qinerunisi mittarfittaarnissartik naatsorsuutigisinnaavaat? Mittarfittaarnissamut akerliusimanngisaannarpugut. Taamaallaat isumaliorluarnissarput. Isumaliorluarnissarput. Isumaliorluarnissarput angerusuinnarparput. Qanoq, eqqissilaanngualaaritsi, isiginnaartut eqqissilaanngualaaritsi. Tassa mittarfittaartoqarnissaq ilissi tapersersorpisiuk? Tapersersorparput. Isumaliorluartariaqarpugut kisianni assersuutigalugu massakkut 371 million kroner Siumukkormiut taakkua immikkoortinniagaat inissialiorternerminngaanniit tiguniarsarivaat. Nunat ilaanni qanittunnguakkut isiginnaarparput angerlarsimaffeqanngitsut qanoq amerlatigisut. Taava taanna. Inuiaqatigiinni akisussaassaqartumik iliussagatta. Tassa imaappa. Aningaasanik nassaarniartariaqarpugut atugarliornerpaaninngaanniit pinnata. Taava isumaliorluartariaqarpugut aningaasanik inatsit kumaaqissaartariaqarparput suna tigeraaffigisinnaanerapput. Assersuutigalugu peqqinnissaqarfimmut 1,2 milliardinik aningaasaliissuteqartarpugut, aningaasarpassuarujussuupput, peqqinnerulaalertuuvugut tamatta. Aningaasasseqalissagaluarpugut sorpassuarnik pigisatsinnik. Inuiaqatigiit tamatta ilungersoqatigiittariaqarpugut, pingaartumik inuussutissarsiutinik inerisaasariaqarpugut, aningaasanik isaatitsisinnaanngorumalluta. Taava perusuttaaq akissaqarfigilissavagut. Tassa imaappoq, ilissi pilersaarutiginngilarsi siunissami qaninnerpaami Qaqortumi mittarfittaarnissamik aalajangiussinnissaq. 13 ataatsimeersuarnitsinni oqarpugut naalakkersuisunnguaq isumaqatigiinniitissanik ilaasoq. Tassa nunatta karsiata akilissanngilaat kisianni aningaasaliisussarsioqqaarniarpusi taamannak. Ajornanngippat piaarnerpaamik pilersikkusoqarput. Aningaasassarsiortariaqarput aqqutissat tamaasa atorlugit. Partii Inuininngaanniit ilissi Qaqortumi mittarfittaartoqarnissaa tapersersorpisiuk? Isummerfigisimavarput aamma tamanna, aamma misissuisoqarsimanera patsisingerpiarlugu siornatigulli Inatsisartuni misissuisitsisoqareersimammat, aningaasat ukua atorneqartussat nalinginut qanoq pilersitsisoqarsinnaanersoq atorluarneqarnerusinnaasumik sineriammi, pissutigerpiarlugu sanaartorneq, sanaartornerullu ilussaa, uani Islandimi misilittagaareersut naapertorlugit ajoquteqanngivittumik ujaraaqqanik aallaavilimmik taavalu aamma upalungaarsimanikkut sillimaniarnikkut piumasaqaateqarfiunngitsunik illuaqqanullu allaat utaqqisarfinnut akissartuuteqanngitsunik, taamaattunik akilerluarsinnaasunik sanaartornissaq uagut ornigineruarput pilersitsinissaq. Soorunami nalunngeqaara, nalunngilluinnaqaara maani Kujataani aamma nunaqarsimagunik nammineq. Pisariaqarpoq inuit anillassinnaasariaqassasut, aasami sikorsuarmi sinerissami sanilliullutik milittarput maani. Taamaattumik pisariaqarpoq aqquteqarnissaa. Tamanna avaqqunneqarsinnaagaluarpoq, umiarsuaannarnik mattuserniaraluarutsigu iluaqutaasinnaassuseqartussaanngilaq. Mittarfiliornissaq, aap, kisianni mittarfiliornissaq imminut akilersinnaasuussaaq pissutigerpiarlugu inuit quliugaangata qulaaluat Pisortaninngaanniit akiliullutik angalatinneqartartut massakkut paasivarput. Inullu ataaseq tassa taamaallaat imaappoq akerlerivarsi taamannak. Akilersinnaasarpoq. Una isumaliutigaarput, isumaliorluaqqissaartariaqarpugut tamatta nammaqatigiilluta ikioqatigiillutalu. Ilumut imminut akilersinnaavaa inuk ataasiinnaq. Nammineq kaasarfimminni taamani angalasassappat ukiup ingerlanerani. Ukiut sinneri qulaaluat pisortaninngaanniit akilersorneqartut taamaattumik isumatusaarluarluta aningaasaatit pinnguarineqannginnissaat pillugit suleqatigiilluta ikioqatigiilluta soormi Islandermiut pissusilersornianngilagut misilittagaareersut ukiumi Issittumi. Tassa imaappoq una qanittunnguakkut nivanneqareersoq aqqusinissaq. Atorfissaqanngilaq ilissi? Atorfissaqarpoq pissutigalugu allatut anillariarnissaat Kujataaniit maaniittut taavalu tikisitsinissaat. Aammalu Sunami taanna tuniniakkaminnik Islandimeersoq anillatsitsisinnaanissaat pisariaqarmat pivara isumaliorluartariaqarpugut ilumut nivariaqqaarneq una taamannak akeqassua imaluunniit aaqqissinnaavarput arlaatigut. Tassa aalajangersinnaasuugut illit nivariaqqaarneq pisimassanngikkaluarpoq. Nivariaqqaarneq pisariaqarpoq. Pisariaqartuaannassooq aamma inerisaajuarnissaq kisianni isumaliorluartariaqarpugut tamatta nunatsinni ikittunnguugatta aningaasameerlutalu taava soormi Islandermiut misilittagaat atorlugit akikinnerusumik pilersitsinianngilagut atorluarsinnaasumik. Isumaliutigilluartariaqaratsigu qulaaluaappata pisortat akilertagaat taava qanoq ilillugu aningaasalersorneqassaaq aamma tamanna. Qujanaq. Kim Kielsen, tassa una nivariaqqaangersoq ippassaaniusannguaq mittarfissaq akuerineqanngissagaluarpat taavami sussua? Una aqqusineq. Massakkut mittarfimmut tunngatillugu ukiut taamannak utaqqereerput maani. Namminersortut allallu aningaasaleeqattaarnikuupput siunissaq eqqarsaatigalugu takorluuillutik assigiinngitsunik tulleriiaarnerit maani nunatsinni mittarfiit sanaartorneqarnissaannut tunngatillugu. Pinerit tamatigut kingornussineqaqattaaraangamik naggataatigut orniginarinnaassooq taava maani aamma arlaannik suleerluni. Soorlu ukiut kingulliit tallimat ingerlaneranni inuit 700 sinnerlugit nuupput angallanneq suliffissaaleqinerlu peqqutaalluni. Mannalu periarfissat angallannerit tungaatigut aamma pilersaarusiortariaqarpugut partiit tamattaalluta ukiut 30, ukiut 40, 50 siumut takorluuilluta. Kisianni ataqatigiissaarneqartariaqarpoq aamma aningaasanik tunngatillugu Kullak Inuit Ataqatigiinninngaanneersoq oqariartuutigaara 371 million aaniarigut siunnersuutaavoq taanna oqaluuserisassaq aamma sanaartornerup iluani inissianik tunngatillugu iserliinerisi nammineerlusi 2009-minngaanniit 13 tungaanut peernikuuasi inissianik tunngatillugu sanaartorneq. Tamakku aamma eqqarsaatigineqartariaqarput. Akinissassinnik periarfissaqartariaqarpusi. Aqqaluaq B. Egede, qanoq akissutissaqarpit Kim Kielsen oqaatigisaanut ilissi aamma? Tassa siullermik Inuit Ataqatigiinni eqqortuuvoq una mittarfittaarnissamut aammalu Qaqortumi heliportip sillimaniarneq immikkut akuersissutsinik peqarpallaarnera patsigalugu allanngortoqartariaqartoq nalunngilarput. Nalunngilarput mittarfiliortoqartariaqartoq. Aamma 2009 aningaasaliissutut taakkua Inatsisartut aningaasanut Inatsisaannut uani allaqqavoq Inuit Ataqatigiit akisussaaffik tigigatsigu 2008-mili inissiat 400 Nuummi sananeqarnissaat naalakkersuisuusimasut aalajangereersimavaat. Akisussaaffik uagut tigummivarput kisianni aamma Siumut akisussaaqataavoq Kim Kielsen illit nammineq tassani naalakkersuisuuvutit. Uani erseqqissaarusuppara. Nunatsinni aningaasarsiornikkut ajutuulerpugut. Ajutuulerpugut, isumaginninnermi aningaasartuutit ilanngartertariaqalerparput, peqqinnissaqarfimmi aningaasartuutit ilanngartertariaqalerparput, aningaasarsiorneq tamarmi ajalusuulerpoq, massakkullu aamma aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit ersersippaat, aalisarnermut isertitat apparput, takornariaqarnermut isertitat apparput, aamma aatsitassarsiornermut isertitat apparput. Taamaammat nassaarniaqatigiittariaqarpugut aaqqiissutissamik aningaasarsiornikkut, aningaasaataarutilerlutit atueqattaaraluarat inuiaqatigiit nakkaakkiartulissapput. Taamaammat suleqataarusuppugut nutaanik inuussutissarsiornikkullu aamma aaqqissuusilluta. Kim Kielsen. Tassa, Kim Kielsen, tassa ilumoorpoq. Nalunaarusiaq. Nalunaarusiaq. Tassa nalunaarusiaq qiviaraanni. Qanoq? Tassa tusarnaartut qinnuigilaassuassi nipaarsaalaaqqullus taamannak. Uani aningaasat taakku eqqartorneqartut. Imaluunniit Aqqaluaq B. Egedep eqqartugaa qanormita akissutissaqarfigit? Ilaannarpit aamma 2000 7-minngaanniit 9 tungaanut inissiat taamannak Nuummut sanatippagu 7-minngaanniit akisussaaffik qimarratiginnavianngerliunnaqqissaarparput. Ilissi Inuit Ataqatigiinninngaanniit ersarissamik ukiut taakku sisamat ingerlanerani 9-minngaanniit 13-imut oqariartuutigivatit inissiat 1000 pilersinniarlugit. Sumiittut uku? Inissaaleqineq suli massakkut ima inissimavoq, sumiippat? Taakku tikeqqikkumaarpagut, taakku tikeqqikkumaarpagut, mittarfik eqqarsaatigigutsigu, Atassummi ilissi, Atassumminngaanniit oqarusuppugut. Toqqaa. Nunarput nunasiaataanikuuvoq. Taava nunasiaataajunnaarmat nunasiaateqarnikut aningaasanik immikkoortitsinikuupput. OL-imi taaguutillit imatut atorneqarsinnaasut nunasiaatigisimasat arlaannik pilersitsiniassaguni, piorsaassaguni aningaasanik taakkuninnga aallersinnaallutik nunat karsiat atinngikkaluarlugu OLT atorneqarsinnaavoq. Tassa imaappoq OLT akiligaanni mittarfittaartoqassaaq maani ilissi oqassasugut. Taamatut ingerlasoqarsinnaavoq. Uagut akuerseqataanikuuvugut Qaqortumi mittarfiliortitsinissami. Partiit taamatut aalajangeeqataanikuuvoq. Taava aningaasat taakkua karsitsinninngaanniit aanngikkaluarlugu OLT aqqutigalugu aningaasat taakku pissarsiarineqarsinnaapput. Demokraatit, ilissi taanna qanoq isummerfigaasiuk? Siullermik oqalaarlanga. Isumaqarpunga uanga oqippallaarujorujussuartut Siumut tungaaninngaanniit taamani oqitsigisumik neriorsuisaqattaarneq. Sivisunerpaarpaarpaamik aquttuunikuupput nunatsinni. Soormi qangali tamakku aaqqissuussimanngilaat. Massakkut oqarput, massakkut oqarput, aalisakkaninngaanniit akini aaqqissuilluta akissaqalersissuarput qivi. Qangali nunarput iluamik aqunneqarsimagaluarpat unammilleqatigiinneq pitsaanerujuusimassagaluarpoq, taava tamakku aalisakkanut akit taama nikingatigisut pilersinneqarsimassanngikkaluarput. Ilinniagaq qaffassarlugu isumaliortaasiissutit aaqqillugit aalisakkat tamakku akii aaqqinneqarsinnaapput. Oqippallaarujorujussuaqaaq oqalunneq soorunami mittarfittaassuugut uangani, aalisakkat akii imaat akigissuagut. Aajuna aaqqiissut pitsaanerpaaq, inuiaqatigiit akisussaaffik tigutigut. Suliffissaaleqisut 150 million sinnerlugit aningaasartorfigaagut. Suligutta taakku aningaasat sipaarlugit ukiut sisamaanngitsut tamaat akilersinnaavarput taanna mittarfik. Oqippallaaqaaq taama eqqarsarneq taanna qanoq. Tassa ilumoorpoq nalunaarusiaq qiviaraanni aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit nalunaarusiaq kingulleq qiviaraanni aalisarnermik isertitat appariartorput, turistit tikittartut, takornariat tikittartut ikiliartorput, taavalu aatsitassarsiornermit pisoqarnerani isertitakka ikiliartorput, nunarput aningaasarliortupilussuaq. Ilumuunngilaq taamannak uinniaannarluni neriorsuinerusoq uffa immaqa akissaqarani. Naamik. Asuli neriorsuinerunngilaq. Aamma politikkerit pikkorinnerusariaqarput. Aamma politikkerit oqarsinnaasariaqarput. Nunat immikkoortui aamma inerisarneqartariaqartut. Aamma oqarsinnaasariaqarpugut tapiissuterpassuit mittarfiit ingerlanneqarnerinut aningaasaliissutigisartakkagut taakku allanngortittariaqarpugut. Paamiuni mittarfiliortoqarmat Siumut isigaluni Paamiut mittarfissaa sananeqarpoq pissutigalugu ukiumut 24 million tapiissutigineqartarmata. Ukiut arfinillit qaangiummata Paamiut mittarfia nammineq akilerpoq. Aamma taama pineqartussaavoq. Siulliutit tassunga oqaasissaqarputit. Nuannaarutigaara Kim Kielsen taama suleqatiginnikkusulluni uuma aaqqiinnissaa, taama partiinut allanut sassarmat. Qujanarpoq. Kisianni aamma silatusaaqqeqqinnaartariaqarpugut, ilumoorami aamma nunarput aningaasamoorpoq. Aamma mittarfiliorsimanerit siusinnerusukkut eqqaamassuagut, Aasianni mittarfiliormata, Maniitsumi mittarfiliormata oqaluttoqarpoq, nunammut, nunatta avataanut tunisassiorneq annertusissooq, aalisakkat toqqaannaq aallartittalissuagut nunanut allanut, kisianni killormut iliortoqarpoq, angallanneq akisunerulerpoq, taamaattumik mittarfik imminik aaqqiissutissaq taanna naammanngilaq. A-minngaanniit B-mut, mittarfimminngaanniit mittarfimmut, timmisartuuteqatigiiffik aamma tassani misissugassaavoq, nalilersugassaavoq, sooruna taama akisutigimmik ingerlatsisoqartoq, naammanngilaq mittarfilioqattaarluni igaluarutta inuiaqatigiinnut akikinnerulernavianngilaq, angalasumut Piiniamimut Sakiumut akikinnerulernavianngilaq, tamaaviat angallanneq aaqqissoqqittartariaqarparput akikinnerusumik angallannermik siunertaqarniarutta tamatta. Taamaattumik aamma Kimmip, Kim Kielsenip, uumap assaminik isaassinera qujassutigisariaqarparput, suleqatigiilluta taanna aaqqittariaqarparput, inuiaqatigiit tamanut iluaqutaasunut aamma Qaqortormiunut. Qujanaq. Aqqaluaq B. Egede, tassunga oqaasissaqarputit, sunaana ilaassutiginiaruk? Tassa uani Tormaru isumaqatigivara politikerit pikkorinnerusariaqarput, aalajangiiffigisagut ilisimaqqissaartariaqarparput qanoq inneri. Aamma inissiat sanaartorneqartut taakkua sanaartorparput, taakkualu apeqqutigineqarput aatsaaginnaq sumut pisimanersut. 2006-imi naalakkersuisuusup peqqussaq aqqutigalugu inuit nammineerisamik illuliorsinnaanerat kajuminnarsarinnaarlugu inissialiortiternermut kajumissaasumik peqqussiorsimapput, taassumalu avataatigut 2007-imi naalakkersuisuusup illup pitsaassaa aallaavigalugu niuernermut akinut isertissimavaa. Taamaammat inissiat sanaartukkagut taakkua pisuunit aningaasaatilinnik pigineqalerput. Taannalu isumaqatiginngilarput uagut, aaqqissuusseqartariaqarput aamma pissakinnerit akinnatsimillu isertitallit tamarmik ineeqataaffigisinnaasaannik suleqatigiittariaqarpugut. Kim Kielsen, naggataamik tassunga qanoq oqaasissaqarpit, ingerlaqqittariaqarpugut. Mittarfinnut tunngatillugu politikerit allallu assigiinngitsunik aalajangiigaangatta taava makkuninnga teknikerinut allanullu suliassaq suliakkiissutiginerlugu ingerlateqqittariaqartarparput, assersuutigalugu sinaakkutit uagut aaqqiinnassavarput mittarfiit allaat sammiviit sumut sammissanersut, politikerit allaat akileriffigisaqattaarpat, tamakku pissutsit qimattariaqalerpagut, aamma aningaasarsiorneq qiviaratsigit aningaasanik isaatitsiffissaassuugut tamanna, turistit, angallanneq, allarpassuillu aalisakkat avammut niueritigalugit oqaatigineqaqattaartaraluarpoq, tamanna piviusorsiunngilaq, aamma ukua aningaasaqarnermut siunnersortit. Tassaqalinnit aningaasat qimerloortarsimavaat suanut tunngatillugu 20 kroniminngaanniit 400 kroninngortoq. Qimerluunngilaat, taanna aamma eqqarsaatigineqartariaqarpoq. Qujanaq. Partiit tamarmiusut mittarfittaarnissamut tunngasoq eqqartorammassuk ingerlaqqissaaq. Facebookimi SMS-ikkullu apeqquterpassuit maannakkut saassavagut. Siullerlu Ile S. Mersoq imaappoq: Partiinut tamanut ens prissystem aamma nultolerance qanoq isumaqarfigivaa partiit? Tassa siullermik innaallagissamut imermullu assigiimmik akeqartitsineq Partii Naleqqap suliniutiginiarlugu oqaatigisareerpaat. Tassa Siumullu. Soormitaava taanna eqquteqqikkusukkissi? Inuiaqatigiinni killiffipput imaappoq. Una nuannaartorisorujussuarput modeeleq, tassa nunat avannarliit atugarissaarnissamut qanoq inuiaqatigiinni agguataarinerat. Uani takusinnaavarput inuiaqatigiit akunnattumik akissarsiallit amerlanerpaajupput, tassa nalinginnaasumik nunat taakkunani 60-70 procentii tassaasarput akunnattumik akissarsiat, annikitsigisarput pisuullu aamma taamaattarlutik. Kisianni nunatsinni pissutsit allarluinnaqqeqqinnaajuppput, imannak isikkoqarpoq. Tassa affaat sinningaatsiarlugit pissakitsuupput. Taavalu akunnattumik akissarsiallit taamaallutik aammalu aningaasaqarluartut taamannak isikkoqarlutik. Taannalu equnganerujorujussuaq qissimigaartariaqarparput. Pisariaqarluinnaqqinnaarpoq inuiaqatigiit atugarliortut amerliartuinnartillugit taamannak pinngitsuusaarluta ingerlajuaannarsinnaanngilagut, soorlu aatsaannguaq mittarfilerngusaalluta assortuulluta pivugut uffalu pissutsit piviusut qiviarutsigit imannak inissisimasoqartillugu allatut ajornaqaaq allatut eqqarsaqqissaaqqittariaqarpugut, nalilersueriaaseq aqutseriaaseq allanngortittariaqarparput, imannak ingerlasuusaarsinnaanngilagut pissutsit imaavippata. Taamaattumik tamakku ilaatigut nalilersoqatigalugit eqqartortariaqarpugut, aamma taamannak assigiimmik akeqartitsinerup ilanngullugu nalilersorneqarnissaa qaqikkusupparput periarfissatut misissugassatut. Tassa imaappoq, kikkummi taava uani nammattuussappat taanna eqqunneqaqqippat? Tassa nammaqatigiinneq taanna tassani aqqutissaasariaqarpoq. Kikkut pilliuteqartoqartussaassooq, kikkut pilliuteqassappat taanna eqqunneqaqqissagaluarpat? Pilliuteqartussaassava? Nunatta takarsia ataasiuvoq. Tassanngaanniit tigusiniarsaragut tassa aatsaannguaq eqqartorneqarpoq manna tikillugu, peqqinnissaqarfimmut aningaasartuutit 1,2 milliardi anguaat. Ukiorpaalunnguit qaangiupput 800-900 millioniummata. Tassani aaqqissuusseqqittariaqarpugut, nalilersortariaqarpugut, sunaana taama akisutigisoq. Massakkut 110 millionit tungaanut atortarpagut napparsimasunut angallassinermi. Tassa imaappoq, innaallagiarsi Sisimiuniittoq, Nuummiittoq, Ilulissaniittoq, imaluunniit aamma maaniittoq. Akitsornissaa ilissi suliniutiginiarparsi? Akitsortariaqanngilaq. Taamaallaat aaqqissuusseriaaserput allanngortittariaqarparput. Aqutseriaatsip allanngorneratigut, nalilersoriaatsip allat isertinneratigut, tamakkua tamaasa misissorneratigut, tassanngaanniit suminngaanniit tigusassat partiit allat suleqatigalugit nassaarisariaqarparput, qanoq ukua pissakinnerusut ikiorniarut nunatsinni. Tassa Siumukkut eqqarsaatigigaanni ilissi aamma taanna Lars Emil Johansenip oqaatigereernikuuaa assigiimmik akeqartitsineq utertinneqaqqinnissaa suliniutigissallugu. Ilissi qanoq ittooruna eqqarsaatigigissi, illoqarfinni anginerneersut taakkua pilliuteqarnerulissappat aamma? Kingumut qivialaaritta 2004 5-milu Siumup Inuit Ataqatigiillu siuttuutillugit naalakkersuisooqatigiillutillu akit assigiikkunnaarnerat allanngortinneqarpoq. Taava taamanikkut massakkumullu 90 procentiisa atuisut, innaallagissamut atuisut, pitsaanerusumik inissipput. Kingulliit 10 procentit iserliinerusut eqqarsaatigissagutsigit taakkua eqqugaannerlupput. Taakkua ukua arlaat 10 procentit arlaatigut iliuuseqarfigineqarnissaat pisariaqartoq. Tassa imaappoq Siumuminngaanniit ilissi suliniutiginavianngilarsi assigiimmik akeqartitsisoqalernissaa. Tassa tassani periarfittut isigineqarsinnaavoq, oqaluuserineqartussaavoq taannartaa, sukkunut naapissinnaasugut taakkua kingulliit 10 procentit akit assigiikkunnaarnerannut tunngatillugu eqqornerlugaasut qanoruna ililluta peqatigiilluta taanna aaqqinniarsinnaagaluarput. Innaallagisaq taanna qanma aalisakkerivinnullu allanulli akikillisaavigineqaraluarlutik imaassinnaavoq avannaani nunaqarfiit ilaanni innaallagit annertupilussuarmik akisunerusoq ima erngup nukingaanut nukisseerfimmi pilersitsinneqarnerminngaanniit. Tassa imaappoq qangatut utertinnavianngilarsi, qangatut utertinnavianngilarsi. Arlaatigut nalimmassaasoqartariaqarpoq, aningaasaateqarfilersuteqarsinnaavoq taanna nalimmassaasussaq, taanna ujartorneqartariaqarpoq. Kisianni partiit allat peqatigalugit eqqartuisariaqarpugut, taakkua kingulliit 10 procentimik eqqornerlugaasut, taakku ujartuiffigilertariaqarpugut. Saniatigut aamma taamanikkut akit assigiikkunnaarnerannut tunngatillugu allannguisoqarmat akilaartarnermut ilanngaat aamma tassani allanngortinneqarpoq. Tassa imaappoq Siumup iluani soorlu Lars Emil Johansen akunnissinni akerleriippusi taanna pillugu. Oqartoqassanngilaq akerleriittugut, arlaatigut oqaloqatigiinnissamut periarfissat ammapput, qanoruna illit naapitseriaasinnaasugut, isummat assigiinngitsipput, partiit allat aamma assigiinngitsunik isumaqarput, taakkua ukua pitsaanerusumik atugassaqartitsinissapput siunnerfigisariaqarput, partiit tamattaalluta, aamma tamattaalluta maani sassartut taama isumaqarpugut. Ilissi partiit inuinninngaanniit qanoq isummerfigiviuk, assigiimmik akeqartitsineq uterteqqissava? Tassa siullermik oqaatigilara taanna assigiimmik akeqartitsisinnaaneq inuiaqatigiit tamarluinnaat taanna akisussaaffigivarput. Akileraarutsigut tamatta assigiimmik akileraartaavugut ilaa qaffasinnerusaraluarlutik. Pisussaaffigivarput inuiaqatigiit ataatsimut atugarisapput pitsaasuussappata taanna taamatut sumi aaqqiisimaneq akinik innaallagissakkut eqqarsaatigalugu. Isumaqarpunga nalligilluinnaqqissaartariaqartoq. Una uani siuliini eqqaaneqartoq akisussaaffigilaarlara. Naamik, una eqqarsaatigivarput, una assigiimmik akeqartitsineq. Ataqatigiissaarineq inuiaat naalarlara. Naamik, una assigiimmik akeqartitsineq ilissi illersorpisiuk? Tassa illersorparput taanna una uagut massakkut atulersorusupparput akit assigiit Kalaallit Nunaanni. Soorlu aamma ila torrallaasoqartarsimanngilaq arlalinnik soorlu kommunerujussuit kattussuunnerat taamani uagut akerliuffigisimasarput. Massakkut takuneqanermut aamma qujanarpoq. Unaana uanga pingaartorujussuarlugu eqqaarusukkiga. Aningaasat eqqartorneqaqattaarput aatsaarluinnaq aamma massakkut killiffipput. Inuiaqatigiit tamatta paasiniartigu una. Sooruna aningaasameertugut. Sumi inunngorsimaneq nanertuisimaqaaq kalaalerparpassuarnik ukiorpanni. Ullumi nunatsinni oqartussaassasut tigugatsigu suugut. 3600 tikisitaat akisugaangaartut atorpagut. Ila Ila ataatsimoorniarta sapinngilagut. Sunaana utaqqigipput. Tassa imaappoq, suna tamarmi akii assigilissappata pinngitsoorani inuiaqatigiinnut akisoorujussuussaassooq. Aningaasassaqartipparput piviusorsiorpat taanna anguniarnissaa. Piviusorsiorpoq. Atugarissaarneq ullumikkut eqqartorneqarpoq. Inuunerini atugarissaarneq qanoq inuit pissarissaartuinnaq atugarissaassappat inuit periarfilunnerusut atugarliortissuagut naamik. Nammaqatigiinnermi oqaluttaraanni tamakku atugassanngortittariaqanngillat. Assigiimmik atugaqartariaqarpugut inuiaqatigiit ilutsinni. Erloqisoqarpoq, aamma pilluartoqarpoq. Atassuminngaanniit Margrethe Qanorooq. Uagut Atassuminngaanniit taanna sammineqaqqinnissaa oqaloqataaffigerusupparput. Assersuutigiinnarlugu Nuuk nukissiorfittaalermat nuna tamaat akiliaqataavoq. Taava kisianni elprissystemi peerneqarmat massakkut assersuutigiinnarlugu Nuummi Sarfami akiliisarneq appariartorpoq. Tassa akikillinikuuvoq. Kisianni sinerissami allani akisineruvoq. Oqaannaritta Tunumi immaqaluunniit kaperlattartunik massakkut taarsiartalernikuupput. Taamaarujussuaq atuisariaqarpoq akiliillutik orsussanik sarfaqassagunik. Taamaattumik-una uagut Atassuminngaanniit oqarpugut, oqaloqataaffigerusupparput. Kisianni isumaqatiginagu. Taama. Jo, jo, isumaqatigivarput. Elprissystem taanna allanngortittariaqarpoq. Assigiimmik assigiilertariaqarpoq. Suna pissutigalugu? Sooq assigiittariaqarpa akit? Oqilisaaqataasariaqarpugut tamatta ila. Kikkunnut? Tassa akissakitsunut aamma eqqarsaatigalugit akit taanna assigiilertariaqarpoq, tamatta nammaqatigiimmik akiliisariaqarpugut. Demokraatininngaanniit ilissi naatsorsuutigisinnaavaa ilissi qineraluarunnissi assigiimmik akeqartitsineq eqquneqassasoq? Naamerluinnaq. Siullermik oqaatigerusuppara. Neriorsuinerpassuit aasiit Peeri aatsaannguaq oqaatigivaa, isertitat ima amerlatigisut kalaallit isertitakinnerup ilumut sulisartuni tamani tigugaanni 40 procent SIK taallugu aningaasarsiaqarput. Aappi, kisianni sooruna qineqqusaartoqarnerni tapiissutiinnaavinnik eqqartuisoqartartoq. Oqassanngilagut ima annertutigisut inuiaqatigiit SIK taallugu aningaasarsiaqarput. Taava sunaana ajornartorsiutaasoq. Tapiissutinik milissorneqarsinnaanngillat ajornartorsiutit. Takutigut qiviartigu suna peqqutaanersoq taama aningaasarsiakitsiginermut. Immaqa aqqutaasinnaavoq ilinniarneq. Immaqa akisussaaffimmi tigusineq. Uagut arlaatigulluunniit illoqarfinni anginerusuneersut ileqquliussimasarput kalaallit tapiissutinik eqqarsarneq. Uagut akiliissuugut illoqarfimmiittut immaqa akiliissapput tapiissutinik eqqarsarunnaarluta, aaqqiissutinik eqqarsarta. Ilissi, Inuit Ataqatigiinninngaanniit tapiissutinik eqqarsarunnaarluta aaqqiissutininngooq eqqarsarta. Tassa. Assigiimmik akeqartitsineq atuutileqqissuaq. Nunatsinni, nunat aningaasarsiornera aamma inuiaqatigiittut aningaasarsiornerput ammut aallalerpoq. Nammaqatigiinnikkut, suleqatigiinnikkut, kivitseqatigiinnikkut taanna aaqqinniartariaqarparput. Nunaqarfimmiut isorliunerusullu kisimik akinik qaffasissunik atugaqarsinnaanngillat, aamma Kim Kielsenip oqaatigisai taakkua 90 procentit pitsaasumik eqqorneqarput. 10 procentillu aaqqiivigineqarnissaanut Inuit Ataqatigiinni siunnersuutissaqarpugut, partiit allat isumaqatigippassuk, erngup nukissiorfiinik immaqaluunniit nukissiutinik ataavartunik pilersitsinissamut aningaasaateqarfimmik pilersitseqataarusuppugut, kommunini akileraarut assigiit pilersinneqarsinnaappata isumaqatiginninniissutigisinnaavarput, aamma ajornavissappat akileraarutip immaqaluunniit Sarfamut innaallagissamullu akit assigiitussaanerat uterteqqissinnaavarput. Patsiseqarpoq taanna atugarissaarneq inuk ataasiakkaat pigisarput innarleriartorneqalermat, taamaammat nammaqatigiinnikkut kivitseqatigiinnikkut Kalaallit Nunaat nutaaq, atugarissaarneq nutaaq, kivitseqatigiinnerlu maani namminersornerup tungaanut aqqutaassapput. Tassa imaappoq assigiimmik akeqartitsinissaq, ilissi tapersersorparsi taamannak. Assigiimmik akeqartitsinissap assortoruminaatequtigivaa. Inuiaqatigiinni isertitaqarnerpaarpaat pillualersillugit taavalu inuiaqatigiinni artorsarnerit artorsarnerulissagami. Uanilu uagut Inuit Ataqatigiinni siunertarivarput. nammaqatigiinneq aammalu inuiaat nukitsinerulissappata aningaasaq aammalu ulluinnarni inuup atigai isiginiarneqartariaqarpoq. Taamaammat uani toqqarparput inik qitiutillugu aningaasaqarnerput naleqqussarneqassasoq. Aap. Tassa taanna partiit tamakkerlutik akereermassuk, Ila S. Nathanielsenip ilaatigut aamma apeqqutigivaa sukkasoorujussuarmik taanna akisassaavoq, uranimut tunngassuteqartoq. Partii Inuininngaanniit ilissi uranimut aappeerpisi imaluunniit naaggaarpisi? Uani tassa siullermi una qissimaarneqartariaqartoq tassaavoq uranisiornissaq imatut suli naammassineqanngitsoq misissorlugu. Qanoq ulorianartigisumik susoqassasoq imaluunniit illersorneqarsinnaasumik uranisiortoqarsinnaappat aap ajunngilaq, kisianni illersorneqarsinnaanngitsumik uranisiortoqassappat taava naaggaassuugut. Aap, naaggaluunniit. Tassa taanna misissorneqaqqaartariaqarpoq piviusorsiortumik qanoq ulorianaateqartigiva imaluunniit qanoq ulorianassusaa killeqarpoq sumut ila. Una tassaniikkami assersuutigiinnarlugu ulorianartoq nalunngikkutsigumi. Tassa aap, naaggaluunniit taanna paaserusukkaluarpoq. Tassa misissoqqaartariaqarpoq ilumut piviusorsiornersoq uranisiussagutta mingutsitsisoqassanersoq. Ilissi maannga ingerlaqqikkutta uranimut aappiissuugut imaluunniit naaggaassuugut? Uani tamatigut Siumuminngaanniit oqariartuutigineqarnikuuvoq aamma kingullermik qineqqusaarnermut taanna aallaaviulluinnarpoq. Tassaavoq avatangiisinut inuiaqatigiinnut peqqissitsimut sillimaniarnermut isumannaallisaanermullu akornutissartaqanngippat tassunga angerpugut. Angerpusi. Ja, suli taanna isuma attapparsi. Suli taanna isuma attapparput. Ilissi tassuminngaanniit. Aappi, naaggaluunniit uranimut tunngatillugu. Una naqissuserusuppara. Nunatsinni uranisiorteqalinngimmat, nunatsinni aatsitassarsiorteqarniarmat akkutalinnik. Taanna naqissuserusuppara tamanut. Taamaattumik una nul tolerance peerneranut aap angerpugut. Unaaginnarpoq killissaa sumiitissaruna. Tassa taanna oqaloqataaffissarput. Uranisiorteqalinngilaq, nul tolerance una peerneqartoq aatsitassarsiorneq taanna angorusullugu suliffissat pisariaqartikkatsigit inuit suliffissaaleqigamik nunarput aningaasarsiorniarami. Demokraatininngaanniit ilissorli akiniarnerpoq. Demokraatininngaanniit, sorlermita akiniarnerpoq ilissinninngaanniit uranimut naaggaarpisi imaluunniit suli angerpisi? Uranimut aalajangiisoqareerpoq, Inatsisartuni aalajangerneqareerpoq, nul tolerance atorneqarsinneqassasoq. Uteqattaarsinnaanngilagut Naalakkersuisut Inatsisartaarseraannerit tamaasa, angussaagut naammassanngilagut. Ataavartumik tatiginassusermik aammalu patajaassusermik nunarput takutitsisariaqalerpoq. Taamaammat takutereerparput angersimalluta. Taamaammat attatiinnassavarput. Partii ilissimita sorleq akiniarnerpa uranimut naaggaarpisi imaluunniit angerpisi? Pingaartipparput aatsitassarsiorneq eqqarsaatigalugu nunatsinni akilersinnaasumik ingerlatsisoqarnissaa aamma iluaqutissat aningaasarsiorneq eqqarsaatigalugu tassani isumaqarpugut oqaloqatigiinnikkut partiit alpeqatigalugu taanna aalajangerneqaruma aatsitassasuut atorneqassanissaa siunissami aamma nunatta. Tassa aappeerpisi imaluunniit naaggaarpisi? Tassani isumaqarpunga uanga aappiarnata naaggaarnata kisianni partiit allat suleqatigineratigut isummat assigiinngitsut eqqartornerat taanna aalajangerneqarumaartoq. Inuit Ataqatigiinni ilissi aappeerpisi imaluunniit suli naaggaarpisi? Tassa inuiaqatigiinni uran pillugu ilisimasagut annertusiartortillugit aammalu paasisimasaqassuserput qaffakkiartortillugu paasissavarput nul tolerance atuukkallarnerata nalaani qinngornermik killiliisimaneq pioreermat, tassa aatsitassat qinngornermik annikitsumik pillit periarfissaqareerput aatsitassarsiornikkut ingerlatsivigissallugit. Uanili atorunnaarsitsinermi qinngorneqqortussutsip qummut killilernagu annertussusilerneqarnera Inuit Ataqatigiinni isumaqatiginngilarput. Inuit peqqissisaanik misissuinerit, avatangiisinik misissuinerit, allallu qulakkeersimannginnatsigit suli. Taamaammat isumaqarpugut aalajangiinissamut piffissaasimanngitsoq, inuit peqqissisaat qitiutinneqarsimappat, avatangiisit qitiutinneqarsimappata. Taamaammat uani Inuit Ataqatigiinni attapparput, uran naaggaarparput, ilisimalersimatinnagu navianassusermik qulakkeerinnissimaneq. Taannaavoq inuiaqatigiinni kalaallinik illersuineq.